Sekretáriu Estadu Kooperativa, SEKOOP, asina nota entendimentu ho organizasaun Catholic Relief Service, CRS, kona-ba área kapasitasaun no dezenvolvimentu organizasaun. Serimónia asinatura ne'e realiza salaun Sekretáriu Estadu Kooperativa, SEKOOP, Akai, Dili, segunda-feira, loron 2 fulan Dezembru, tinan 2024. Sekretáriu Estadu Kooperativa, Arsénio Pereira da Silva, hatete, asina akordu ho CRS ne'e la'ós primeira vez, maibé antes ne'e ho ona ajénsia sira seluk kona-ba atu halo sensibilizasaun programa hirak ne'ebé iha. Tanba finalidade ba implementasaun programa hirak ne'e maka hakarak dezenvolve povu iha rai doben ida-ne'e ba ema hotu nia moris di'ak. Ha'u hanoin ha'u-nia intervensaun ha'u hato'o ona katak ida-ne'e la'ós primeira vez halo asina MOU ho CRS. Maibé antes ida-ne'e mós ho ajénsia Lutheran maka ami asina para atu halo implementasaun programa sira ne'ebé ke iha. Tanba nia finalidade ba implementasaun programa sira-ne'e atu dezenvolve ita-nia povu rai ida-ne'e, ema hotu ba moris di'ak. Liuliu asuntu kooperativa ne'e, asuntu ekonómiku ne'e, ne'ebé kruza ho liñas ministeriais seluk. Tanba ida-ne'e mak ami tau iha MOU ida-ne'e para atu fasilita ba ita-nia movimentus kooperativa sira, ou grupu sira ne'ebé ke agora eziste, CRS ne'e. Mas iha parte rua ne'e ita bele kontinua apoia sira, kontinua kapasita sira para atu nune'e grupu transforma ba kooperativa, kooperativa tenke iha sustentabilidade em termos de organização, em termos de gestão e em termos de financeiro, para ita hatene katak rendimentu sira ne'ebé ke mesmu mais membru ida, para depois sira bele tau fali sira-nia kapitál ne'ebá. Maibé ida-ne'e objetivu para kese ekonomia a nivel familiár, para kontribui ekonomia a nivel makro. Ne'e maka hanesan asuntu importante ne'ebé ke ami asina iha MOU ida-ne'e. Ne'ebé nia implementasaun sira-ne'e durante akordu ne'e sei moris to'o 2028. Nia implementasaun sira-ne'e sira breakdown husi MOU ne'e para depois saida mak bele halo husi parte rua. Kuandu ita asina ona, i depois 15 minutos ne'e sai ona lei, kesi parte rua. Ne'ebé ne'e ofisiál ona, kuandu kesi mete ona iha MOU ne'e, signifika katak komesa husi ohin ba oin, saida mak bele halo. Bazeia ba konstituisaun ne'e. Ne'ebé SEKOOP iha komitmentu maka hamutuk ho CRS, i sai ona parseiru, saida mak bele halo, i parte téknika sai segura para atu hahú husi ne'ebé, bazeia ba Enkuantu Country Manager CRS, Janet Tamono Pinto hatete, CRS asina MOU ho gabinete SEKOOP, oinsá mak servisu hamutuk hodi suporta to'os-na'in sira ne'ebé mak envolve an iha kooperativa. Aleinde ne'e, CRS hanesan organizasaun internasionál ida husi Estadus Unidus Amérika ne'ebé harii ona grupu to'os-na'in ne'ebé hanaran Grupu Rai no Empresta Osan Komunidade nian iha munisípiu lima. No to'o agora, totál grupu ne'ebé CRS servisu hamutuk ne'e iha 784. Sin, obrigada. Iha loron ne'e marka hanesan loron espesiál, CRS, Catholic Relief Service, asina MOU ho gabinete Sekretáriu Estadu Kooperativa atu servisu hamutuk oinsá suporta ita-nia to'os-na'in sira ne'ebé hakarak envolve an iha kooperativa, atu bele hetan suporta tékniku husi SEKOOP, maibé mós nafatin ho CRS. CRS hanesan organizasaun internasionál ida husi Estadus Unidus de Amérika, harii ona grupu to'os-na'in, bolu naran Grupu Rai no Empresta Osan Komunidade nian, iha munisípiu lima. I agora totál grupu ne'ebé CRS servisu hamutuk ho to'os-na'in maka 784, ho totál membru kada grupu ne'e 20 to'o 25, i sira rai sira-nia osan, depois mós empresta husi grupu, ho ho funan ne'ebé sira deside hamutuk. So kada grupu iha ona sira-nia estatuta. I sira mós hakarak expand, halo boot sira-nia grupu, atu bele mós fó benefísiu ba ema seluk iha sira-nia suku, i sira mós hakarak haree kooperativa. Entaun, ami halo aprosimasaun ho ekipa husi SEKOOP, i ohin loron ita realiza duni asina MOU hamutuk. Ida-ne'e atu formaliza servisu hamutuk entre CRS ho SEKOOP iha área ida-ne'e. So, MOU ne'ebé ami asina ne'e ba tinan tolu nian, i ami asina fulan ne'e, i komesa fulan oin ita bele komesa ona implementa saida mak ita asina ona iha ini SEKOOP. Agora daudaun CRS implementa projetu iha munisípiu lima, i ami hakarak prioridade ida-ne'e ba ema nia grupu ne'ebé estabelese iha munisípiu lima ne'e, i la taka dalan, karik iha orsamentu foun, ami mós sei expand ami-nia grupu SILC iha mós área seluk, kontinua hamutuk ho SEKOOP para bele fó treinamentu tékniku iha área kooperativa. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.